Mambaco itu. Jadi, kalau ado dunsanak apak, ndak pernah sumbayang, ndak pernah puaso, pakoa, panggaduah bini urang, ya kan? Aka mati nyo ndak ado tobat, nyo nampak bisiak lo la ilaha illallah. Kalau nyo pakoa, bao sakarateh koa dakek nyo payah, baituang ke nyo. Insya Allah mati nyo itu. Jalan ndak pernah ditampuah, baa mambaconyo. Ambo dek alun kamari tadi lah, Pak, lah talonsong ka turawan tu. Jadi, jalan nan ka bisa dikatahui ko dek acok ditampuah. Jadi, urang ndak ado manampuah-nampuah itu, payah se awak mambisiakan tu nyo. Iya kan? Bialah dunsanak nah, Ustaz. Iyo. Tapi kutiko kini, kalau ado dunsanak nan tak salat, nyo alun ka mati lah. Nyinyialah apak manyuruahnyo salat.